Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib txhua tus sawv daws na. Lub neej txom nyem es tus niam tsev niaj hnub mus zov ntsuag li no rau los muag xwb na. Es thiaj li tau ob niag txhiab nyiaj rau los yuav ntsis ntsev thiab me ntsis nroj noj xwb na. Es lub neej no tseem txom nyem li os. Ntawm qhov no na yog qhov Hmoob ib, kuv thaij zaj video rau peb tau saib uas sab Hmoob ib na. Ntawm no yog kuv lub kuv tsev na. Es lawv muab lub tsev no rau kuv, tiam sis lawv tuaj tau li no xwb, lawv tsis tau tuaj ua laib na. Tsis tau tuaj ua na, ces lub sab tom no na yog lub uas kuv ib txwm muab tau peb plaub xyoo ntawm no, tiam sis lub no yog kuv tsis zov lub xwb, lawv lub qub tsev npeb, lub tsev mov xwb na. Lawv mus nyob hauv qab ke hauv lub hauv no lawm es lawv tseg lub no, es kuv poj niam es kuv thiaj tau los nyob lub no no es lawv muab no rau kuv nyob xwb. Lub tsev no tsis yog kuv ua, yog kuv txiv lawv ua xwb na. Es lub neej tseem txom nyem os ib tsoom phooj ywg. Hauv kuv lub neej ces kuv muaj tib lub tsheb cav zoo li no xwb na. Tsis muaj nyiaj es yuav cov tsheb uas zoo li no xwb, nws tsis muaj zog na, twb thauj tsis tau peb pab niam txiv tub li na. Es kuv thaij no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib dua xwb na. Ntawm qhov no ntawm daim ntaub ces twb yog tias los nag ces nws pob lawm, nws pob hauv no ces kuv thiaj rov qab muab khau dua tau. Tab sis av tsis txaus, tsis pom qab ua li cas no ces kuv thiaj lam li no lawm xwb. Thiaj muaj ntaub npog li no, tsis tau khoom tshem daim ntaub no thiab na. Hnub no niaj hnub mus ua luaj teb thiab los mus yug txiaj tej xwb, tsis tau ua tau na.